tempe, tuh. Itu lo bawa, itu lo tiga, ambil bawa. Ya satu-satu, cerewet banget ah. Aduh. Kayak nenek-nenek. Nenek-nenek, bedain dong nenek sama gue. Ella, Sebentar ya, Pok. cepetan. Iya. Apaan sih, Bang? Datang-datang ribut kayak kakek-kakek kebakaran jenggot. Gak tahu laki pulang nyamperin dong. Ah, bikinin gua kopi kek. Ai kan lagi ngelayanin. Ah, cuma bikin-bikin minum aja sih si Atun juga bisa. Si Atun, jadi lu udah bosen ngerawatin gue ya? Tun, Ngapa sih, Nyak? tuh layanin tuh poromle. Nyak mau bikinin babe lu minum. Heran, babe lu tambah tua, tambah cerewet. Udah pikun kali. Eh, Tun, gulanya di mana? Kamar. Ya Allah, gula ditaruh di kamar. Ya Allah, Tun. Jalan kayak mesin giling ada remnya lu. Assalamualaikum. Salam. Eh, Dol. Hah? Lu bagaimana sih? Itu oplet ngerongrong lu remnya jeblong dulu. Eh, kaki gua sampai pegel nih. Untung aja berhenti. Kemarin si Ayah udah lihat deh. Lihat doang, dibetulin. Be. Aku pulang mau ke bengkel ya, Be. Bengkel lu taunya bengkel, duitnya dari mana? Daripada nabrak melulu, kan lebih bahaya, Bang. Ah, tahu lu ah. Ya udah ntar dulu bongkar lagi deh. Dul, tadi ada non Belanda nanyain lu. Orangnya kayak gimana, Be? Ya kayak perempuan. Cerewet, Dul. Nanyain lu melulu. Tapi orang sih cakep juga, Dul. Ngo'o. Kayak nyak lu dulu. Bedanya nyak lu rambutnya hitam. Oh, dia kayak rambut jagung. Oh, dia. Oh, jadi lu kenal? Itu yang saudara si Hans. Oh, yang duitnya ketinggalan di oplet. Iya, Be. Eh, Dul, duitnya lu udah pulangin. Ya belum, Be. Habis belum ketemu. Ini sih gara-gara itu jangan-jangan dia cariin lu terus. Nggak tahu deh. Ah, cepetan pulangin duitnya ah. Nggak enak simpen-simpen duit orang begitu. Ntar kalau ketemu. Eh, Atun, Apa, Be? ngapain lo? Orang cuma mau ngeloneng di sini. Ngeloneng, warung jaga. Eh, Tun, jadi nggak lu besok ke rumahnya si Halimah? Duh, nggak tahu deh. Gue belum nanya nih banyak gue. Ikut dong, Tun. Kan nggak enak kalau kita nggak bantuin si Lime. Aduh, gimana ya? Tapi rumah gue lagi repot sih. Apaan sih? Ikut aja deh. Siapa tahu kita keturunan jadi pengantin. Eh, dia kan udah ada calonnya. Apa sih lu? Alah, lu pakai pura-pura segala. Gue denger Mas Karyo udah mau ngelamar lu. Ngaco lu. Eh, emangnya lu pacaran sama Mas Karyo? Tahu. Setahu gue sih dia suka ke rumahnya Nurjane. Si Nurjani yang paling korengan. Mana mau Mas Karyo sama dia? Orang gue sering lihat dia main ke situ. Mana, Tun? Udah sore. Lu sih jahil banget. Biarin aja ah. Saudara lu tuh. Mas, wah lu punya saudara cakep lu nggak bilang-bilang lo, kenalin dong. Hai, Kenapa kamu kemari? mau ketemu Dul? Kamu jangan nekat, Sar. Lo kok nekat sih? Aku cuma mau kasih foto. Sini, biar saya ngasih. Kamu kenapa sih kayaknya ngalangin aku terus? Dul! Kamu jangan macam-macam, Sar. Ini Dul. Nih, ntar kamu tolong kasih juga ya sama siapa kenek kamu. Bang Mandra. Ya. Daripada kita ngobrol sini, mendingan makan di situ yuk, di kantin. Yuk. Nggak bisa, sebentar lagi kita ada kelas. Wah, sayang ya. Kalau gitu lain kali aja mau Dul ya. Si Dul kan selalu sibuk. Habis kuliah, dia narik. Habis narik, dia belajar. Terus ke masjid. Nggak bakalan punya waktu. Bener, Dul. Iya, saya selalu sibuk. Sorry ya. Yaudah deh, aku balik ya. Yuk, bye. Mau kemana, Dul? Kan lo sendiri yang ngomong. Habis kuliah gue narik. Habis narik, gue belajar. Habis belajar gue ke masjid. Sekarang gue mau pulang, gue mau narik. Lu kan janji mau ke rumah gue, Dul. Ah, oke lah. Ayo deh, gue anterin lu pulang, Dul. Enggak. Dul, kok lu jadi marah sama gue sih? Asli ya kamu. Kamu diem, senasib. Sama-sama ditinggal. Lakimu mana? Atun. Apa sih? Kamu mau kondangan tidak ke rumah Halimah? Enggak. Tun, nanti malam ada layar tancep lu. Bodoh. Ajak aja si Nurjane. Ngapain ajak Atun? Nurjana? Nurjana yang mana, Tun? Alah, pura-pura nggak tahu. Mas Karyo kan tiap hari nyatronin si Jane. Ya ampun, sumpah, Tun. Saya itu nggak pernah ke rumah dia. Menurut laki nggak usah dipercaya. Tun, udah belum? Tun, ayam, Tun. Ayam, Tun. Aduh, aduh. Ayam, aduh. Lama amat sih lu nyuci. Ya ampun, dari setadian masih belum apa-apa. Lu tidur apa nyuci baju sih, Tun? Nyak, udah keturunan babe cerewet. Udah nggak usah ngomong deh. Penting kan kerja Atun beres. Lu kan tahu. Nyari kan nya mau ke rumahnya Cang Abbas. Lu tolongin nya dong, jagain tuh warung. Iya deh, bentar lagi juga rapi. Lo, Nandul. Banyak. Lah, katanya lu mau ke rumah Bang Abbas. Si Atun masih belum rapi nyucinya. Si Atun ditungguin, jalan aja sendiri. Warung sampai mau nungguin. Abang mau nungguin tuh warung. Warung lu siapa yang mau gondol coba? Hah? Masa satu hari aja lu pergi, orang sekampung gak ngopi gara-gara itu. Dul, kalau udah rapi tulungin nyak ya ke rumahnya Cang Abbas. Iya. Jangan, sidul lagi, dia lagi kerja. Lu aja yang pergi sendiri. Percuma ada gandaran. Gua timpuk sama getuk lo. Goeiemorgen meneer, gitu dong. Biar gini gue juga ngerti bahasa Belanda. Ah, tuh si Dul noh. Dul? Lu nggak kuliah, Dul? Nggak. Tadi gua ke kampus mau nganterin buku lu, lu nggak ada. Ya, habis. Eh, bokong lu tuh. Sorry, meneer, sorry, meneer. Suruh menar-menir, gabe. Sekalian. Eh, hati-hati, getuk gua lu dudukin. Sorry, Om, sorry, Om. Ora sorry, ah. Dul, kenapa lu nggak kuliah? Lagi betulin ini. Nah, lu ngapain nggak sekolah? Ada urusan, Om. Urusan mulu. Dul, duit saudaranya dia lu udah pulangin belum? Duit apa, Dul? Waktu itu si Sarah naik oplet, duitnya jatuh. Ntar gua ambil. Han, ikut ke dalam. Nggak usah, Om. Saya di sini aja. Bisa-bisaan, mau ngapain lo? Ya, ilmu ngetes rem. Nggak usah, gua nggak percaya sama lo. Seujung kuku gua nggak percaya. Tadi kambing orang lo tubruk. Nah, kambingnya aja budek. Dilaksonin diem aja. Ah, tuh, benerin tuh. Ya, rapiin tuh kunci. Ya, saya kapan belajar nyupirnya saya? Ntar 40 tahun lagi lo. Tua jadi kenek. Bawa ngomong mulu. Hei, peti, peti. Lo mau tinggal di sini. Ah, dasar. Tempe tuh. Itu lo bawa, itu lo tinggal ambil bawa. Ya satu-satu, cerewet banget ah. Aduh. Kayak nenek-nenek. Nenek-nenek, bedain dong nenek sama gue. Gue bilangin lo baik. Ngajarinnya kuat banget, saya malu sama tetangga. Ya, tapi gak pinter-pinter lo. Udah deh, malu masih Hans. Ah, ribut aja. Ini tolong pulangin Mas Sarah. Buku lu di mobil tuh. Om, pulang dulu, Om. Nah, Kapan mampir ke rumah, Dul? Wah, sorry deh. Gue lagi nggak bisa nih, gue mesti nolongin babe gua. Kalau gitu gue jalan dulu deh. Oke. Aku sebenarnya datang ke sini mau ngajak kamu makan siang. Ya, kalau aku belum makan sih oke-oke aja, Roy. Tapi kalau aku udah kenyang gimana dong? Loh, ini kan baru jam 12. Masa kamu iya sudah makan siang? Kamu nih lucu ya kadang-kadang. Jam berapa aja saya makan, emangnya kenapa sih? Tapi tega kamu membiarkan aku makan siang sendirian. Biasanya gimana? Ah, dia lagi, dia lagi. Hans, jadi pergi nggak? Ya. Sorry Roy ya, kita mesti pergi nih ke rumah Tante Nancy. Oke. Sandiwara apa lagi nih, Sar? Datang-datang aku udah disuruh bohong. Ya, bohong buat nolongin saudara kenapa sih? Nih, duit. Duit apaan nih? Duit yang kamu tinggalkan di opletnya si Dul. Gini loh, waktu hari Minggu yang lalu itu aku seharian naik OPT Dul. Terus aku yakin kalau aku bayar ongkos OPT dia pasti nggak mau nerima. Sar, gara-gara kamu, persahabatan aku dengan si Dul jadi retak. Kenapa begitu? Emang kamu cerita apa sama Dul? Apalagi gue cerita, pasti dia lebih marah. Ya habis gimana dong, tanggung. Ini buat rokok. Sar. Ela, besok jangan lupa tagih sewaan ame si Karyo Buluk. Apa lo ngelirik? Siapa yang lirik? Orang aturan lagi beres meja. Gua gedak betul. Si Karyo tuh kalau ditagih, tarsok, kapan dia mau bayar? Bosen gua dah. Abang, baru juga habis makan, udah ngomel lagi aja. Gua bukannya ngomel, gua cuma ngomongin si Karyo Buluk. Abang juga sih yang salah. Ayah kan udah bilang, kalau mau disewain rumah yang ini aja. Abang maksa rumah yang itu juga. Wah, lo lupa sejarah. Lo inget nggak waktu kita digusur dari Senayan ke sini? Rumah ini yang pertama kita bangun. Hah? Dan di sini si Atur lo brojolin. Ayah tahu, Bang. Tapi maksudnya rumah yang di sebelah itu kan lebih gede, lebih bagus. Iya, tapi kan si Ati sama si Majid meninggal di rumah situ. Waktu kemarin dulu lo tagih sama si Karyo, dia ngomong apa, Dul? Dia katanya dagangan batik lagi kendor, Be. Gua nggak mau tahu, tuh batik mau kendor, mau kenceng, utang tetap mesti bayar. Sewa rumah mesti bayar. Lo tagih dong, kalau perlu lo paksa. Mau dipaksa bagaimana kalau dia bilang duitnya lagi nggak ada, mau kata apa? Dalam 3 hari dia nggak bayar, gua bongkar tuh rumah. Hah. Ini jangan-jangan si Karyo deketin si Atun ada maunya, supaya dia nggak bayar sewa rumah. Abang yang enggak-enggak aja deh. Udah deh, besok dul tagih dah. Nah, begitu dong. Kupi. Ya tuangin sini. Jadi bini yang benar. Istirahat, Bang. Si Non. Lu narik nggak? Yang itu lagi molor. Ya, si Non, orang lagi tidur dipotoin. Daripada dia, mendingan saya, Non, yang dipoto. Deh, udah perlu. Molor aja. Capek ya, Dul? Kamu udah terima uang dari Hans? Justru saya kesini, Dul. Mau ngembalin uang ini. Ini bukan uang saya kok. Bener kok, Dul, ini bukan uang saya. Itu bukan uang saya. Saya mau ikut lomba foto, Dul. Maksud saya sedang mencari objek yang menarik untuk difoto. Ah, beli aja sono. Kira-kira boleh nggak saya main ke rumah kamu, Dul? Ngapain? Ya mau main aja. Mau main-main ngapain ke rumah? Orang ke lubang buaya. Udah pernah kok. Kamu nggak usah curiga sama saya, Dul. Saya nggak ada maksud apa-apa kok. Sebenarnya saya cuma senang waktu ikut jalan-jalan sama kamu. Lagian di rumah saya kesepian, nggak ada temen buat ngobrol. Nyetir mobil sendirian juga nggak enak. Kenapa nggak ajak si Hans? Hans, mana mau dia nemenin saya. Buktinya waktu itu, waktu saya ajak makan siang di kampus, inget nggak? Dia nggak mau. Kalau saya tahu persis, kalian berdua tuh udah bebas. Ya saya sih nggak aneh lagi dengan kelakuan Hans. Ayo dulu ah, kita tarik. Udah siang nih. Nah, ayolah Dul. Udah siang lu menariknya nih. Ah. Kapan-kapan kalau saya ajak makan mau ya? Makasih, Dul. Yuk. Yuk, Bang. Ya. Dul. Bengong aja. Ayo. Bang, Bang. Nek. Ya. Terus, Kadul, Kadul. Kadul. Ya, dia bengong lagi. Mau narik nggak nih? Hei. Ya. Ya, ilah supirnya siapa sih? Gandul, gandul, gandul. Gandul. Gandul, Pak, gandul, Pak, gandul. Gandul. Ya, bungkus, Nak. Tolong. Duh, gila. Bang, Bang, maaf, Bang. Maaf. Duduk, ganti dong. Ya, hitung-hitung amal, Bang. Ya. 1, 2, 3. Naik, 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 naik. Ya, ya, naik, naik. Terus, ya, terus, naik. Naik, terus, naik, terus. Atun! Anyang ngagetin aja. Nah lu, ngapain tidur? Kalau ada orang belanja, ya tuh tidur, nah dia balik lagi. Kagak ada kelas. Bagaimana urusannya? Emang kelas lo kemana? Rubuh. Kalau ibu emang asalnya dari mana? Kalau saya sih jauh, Neng. Dari Condet. Ribut mulu. Pakai tarik napas lo. Oplet lo tarik. Sebenarnya tujuan kamu apa sih, Sar? Ingin potret Sidul bersama keluarganya atau cuma pengen ketemu Sidul? Ya, sambil menyelam cari mutiara boleh dong, Hans. Wah, dijajak lagi si Dul sama Belanda. Duh, lu inget kagak si Hilman? Dia itu dokter Andes, jatuh-jatuhnya dagang baju juga di Tanah Abang. Makanya lu kerja aja sama gue. Buat apa lu sekolah tinggi-tinggi, akhirnya dagang juga. Udah aja si Dul aja kerja, sama SBI. Dulu kamu pernah bilang, kamu ingin menjawab ejekan orang-orang yang sering ngomong bahwa anak Betawi paling banter jadi calo tanah. Mungkin omongan mereka benar, Hans. Emangnya kalau cakep kenapa? Lu suruh gua kawin sama dia? Abang ngomong kagak pakai dipikir dulu. Kudu didukunin dulu kali, Bang. Dukun. Musrik lo. Gigi lo dukunin.